سيدنا محمد. Ilôn nyang keuneuk sampaikan dalam pertemuan kali nyoe, geutanyoe-geutanyoe nyang meurasa droe ureuëng Bireuen, bék lé neupeumeuliha peumimpin geutanyoe, itu harapan. Geutanyoe uroe nyoe meunuwai untuk datangnya bulan Ramadhan, nyan até-até Iblih nyang meunjadi buzzer-buzzer nyang neuseurang keu peumimpin blaih noe, peumimpin blaih noe iseurang blaih noe. Droeneuh bék meusifeuet dajeue, hai buzzer. Bék meudajeue, bék sinyoe hana beutôi, sijih hana beutôi. Droeneuh sengaja neupeupake. Lôn hana peuduli droeneuh peue neusok bajée kuneng, peue neusok bajée ijo, peue neusok bajée mirah, peue neusok bajée coklat. Saya tidak peduli. Bék neupike droeneuh ka kuat perhatian that, jak lé keubiri keudeh hana that jan keu nyan. Tugas geutanyoe menyatukan mereka. Bireuen paleng le peumimpin mi beuh. Bireuen paleng le peumimpin. Sampai u ta-usong u keudeh u pusat DPR RI, na ureuëng Bireuen. Peumimpin ureuëng Bireuen, dewan ureuëng Bireuen DPRA. Tapi pakon meunoe Bireuen? Bak ipeupake lé aneuk miet cucut nyoe. Tim blaih noe ngon tim blaih deh, puteunak blaih deh. La ilaha, nyoe pajan selesai nyoe? Pajan selesai nyoe? Kenapa, apa kalian sudah tertutup mata hati kalian? Khatamallahu ala qulubihim. Trok keunan, na'udzubillah. Berhentilah kalian membuat yaitu kerusakan, meutamah neupupok ureuëng kafé. Uroe nyoe visi misi geutanyoe adalah menyatukan pemimpin kita yang berseteru, yang punya sengketa. Kaseb, kaseb, oh nan, bék lé neumeuklok, bék lé neumeusaing, pemilihan ka selesai. Ini harapan ku. Meunyoe han, han selesai masalah Aceh ku. Seandai jih pemimpin kita ini, Teungku, dari berbagai macam partai apapun, mereka bergeduk saboh tampong, saboh payong, marilah kita bicarakan bagaimana kita membangun Bireuen yang luar biasa, melimpah ruah Bireuen ku. Bahkan bisa kita kalahkan dengan kabupaten lain. Insya Allah, lôn yakin. Kali lôn peugah, lôn pelajari, Teungku. Tapi ureuëng nyoe ateueh mantong geumupake. Cukuplah. Hai pemimpin, warna barang kapeue keudeh. Baroesa watée ka berpelukan droeneuh itu di ulée tutu tepi mané, harapan lôn secara pribadi, ya Allah, ka meusaboh pemimpin kamoe, ya Allah. Tapi uroe nyoe apa yang terjadi, saling menuding, baroesa kejadian penimbunan bantuan ku. Lôn selaku ureuëng Bireuen malée lôn. Sebenarnya kalau ada persoalan yang menyangkut geutanyoe ureuëng Bireuen, jangan sampai publik tahu. Beudôh taselesaikan, Pak. Nyoe bék meunoe, Pak. Sama-sama tapeubeudoh nyoe itu droeneuh ureuëng Bireuen, lôn ureuëng Bireuen. Pasang pikiran untuk membangun Bireuen. Saing untuk mendapatkan jabatan, untuk mendapatkan fee proyek, berarti ulée hana cerdas. Ulée droeneuh bermasalah. Geutanyoe nyang jeuet keu buzzer uroe nyoe sengaja taciptakan kericuhan, tapeupake awak nyoe dua. Nyang lagée nyoe model ngon atueng Ramadhan, piôh lé syara eu, piôh. Kadang awai trok dajeue eunteuk jeuet keu ikutan-ikutan dajeue nyoe. Nyoe bahaya tu, bahaya. Maka bék na lé geutanyoe, Teungku, nyang tinyoe peusalah tijih. Meunyoe taneuk keu salah mandum salah. Cit kesalahan nyan peuduek lé u sampéng. Kita ambil satu persoalan, apa yang menjadi soal di Bireuen hari ini? Pakon bisa lagée nyoe? Apakah mau huntara? Kon masalah huntara, huntap dan nyoe jih peureulée peugah. Rakyat bu bersatu. Pemimpin harus bersatu. Marilah sama-sama tamudu. Pat di Samalanga na Bang Tiong. Bak di Samalanga na Bang Tiong DPR RI kan, di Bireuen na DPRA Abinah Bireuen. Jeunieb Bireuen, Teungku. DPRA. Dek na pemimpin untuk Bireuen meunyoe geumeusapat geumandum geuduek, yaitu ngon bupati uroe nyoe, peue teuma nyang persoalan nyang peureulée taneuk tuntaskan. Nyoe ka dit noe thon ka berjalan, dit noe rakyat ka mengalami musibah. Itanyoe gadoh tapeutheun ide, itanyoe gadoh tapeutheun ego. Marilah, semua kita itu sama sebenarnya. Cuman bék lé neupeutimang egois. Jangan kalian kedepankan hal pribadi. Mari kita kedepankan kerjasama dan kacamata kita untuk melihat perubahan yang akan kita bangun untuk Kabupaten Bireuen. Itu harapan kita bersama, Teungku. Nyoe hana-hana akan selesai masalah nyoe, neueu keu haba lôn. Bék lé peugah tinyoe salah, nyoe tijih salah, tijih hana beutôi nyan, tijih pike keudroe. Mandum teusalah. Neusi nyang salah-salah nyoe mandum meusapat, duek bak saboh teumpat. Mari kita selesaikan. Droeneuh hai dua boh warna. Apakah warna kuneng atau warna ijo, warna barang kapeue jeuet, droeneuh bandua neudeungoe ceuramah nyoe, marilah ambil sikap. Saya tidak peduli ada persoalan apa kalian secara pribadi, tapi meunyoe hana tem bersatu kali nyoe, Teungku, hana tem saling memaafkan untuk duduk membangun Bireuen, mandua droeneuh neupreh dakwah berikutnya, terang-terangan kukheun partai-partai, kukheun nan-nan neupreh. Nyan harapan. Keh hana kuat teumakot, Teungku. Meunyoe lagée nyoe untuk taniak piléh peumimpin 2029, kalender-kalender ka gila lam weue geubue keudeh. Lé kupeugah jameun kon di pemilu keu hana galak aku, ujong-ujong jih lagèe nyoe. Eunteuk tameukab lom, hai buzzer-buzzer, eunteuk tameukab lom, eunteuk tameukab lom 2029. Nyoe ka lheueh. Ka lheueh tameukab baroesa, tuleueng-tuleueng asèe nyang ka lheueh ijok nyan, sifeuet-sifeuet ka jipinah lé siat. Tabangun nyoe sama-sama tapeurhatikan teuh mandum nyoe, mandum teusalah. Kon ka beutôi sinyoe salah sijih kon, mandum teusalah. Ci nyang salah-salah nyan duek untuk tapeubeutôi mandum, mangat iék nan Bireuen beu. Bèk neujak peuék nan keuluwarga droeneuh, bèk neujak peuék nan tim ses droeneuh, hana peureulèe. Masalah keuntungan awak droen ka neukeureuja, cok ju. Lôn ya kutu-kutu takot-takot untuk meupajoh keurikeh lagèe awai lom payah nyan. Na rumoh bantuan pajoh keurikeh. Papeue niun. Bèk lé meunan keujadian nyoe, pike, pike keu rakyat kali nyoe sigoe. Alhamdulillah, hadirin yang berbahagia, hinoe nyang peureulèe lôn keuneuk sampaikan apa? Meunyoe nyoe han tatem peredam, han tatem saling mengalah, bagaimana nanti ceritanya geutanyoe akan mendapati buleuen nyang suci lagi mulia? Nyan nyang keuneuk peugah. Bireuen nunggu. Meunyoe taeu persekutuan hana akan selesai. Tapi bawalah kesadaran kita, kita punya salah apa? Semua kita punya salah. Kita sadarlah, mengadulah kepada Allah, memohon keampunan kepada Allah. Karena treun, yaitu ayat menyangkut dengan puasa, bak ujong Syakban. Neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe meuiman, toh ureuëng meuiman. Bék meungaku diri beriman, bék. Nyang ureuëng beriman nyang toh. Meunyoe ka tapeugah droe meuiman, nyang peurtama, otomatis sumbayang hana tinggai. Nyang keudua, Teungku, makanya ada persiapan dalam buleuen Syakban. Buleuen Syakban itu ada persiapan kemarin di malam nisfu Syakban, kan ada persiapan. Peue persiapan, Teungku? Bak malam nisfu geutueng amai, nyang han geutueng amai soe? Ureuëng durhaka, ureuëng syirik. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, ureuëng durhaka keu lakoe, yaitu ureuëng nyang peukeukai droe lam buet maksiat. Ya, ureuëng nyang peuputôh taloe silaturahmi, nyan han geutueng amal ibadah. Maka jih nyang geukheun meuiman toh, nyang kheun meuiman hana lé geupeusirik Allah. Nyang geukheun meuiman toh, hana lé durhaka keupada ureuëng syik. Toh ureuëng meuiman, Teungku, hana durhaka keupada suami. Memang dasarnya mandum na, tapi menghadapi buleuen Syakban bak malam nisfu, tanyoe taseumayang tasbeh nyang keupeue, Teungku? Seumayang tasbeh tamohon keampunan daripada Allah. Ketika Allah menerima dan memberi keampunan, geutanyoe, Teungku, layak. Nyang durhaka keupada ureuëng syik, jak bak ureuëng syik nyang mohon keumaafan. Nyang durhaka keupada suami, jak bak lakoe nyang lakée keumaafan. Nyang pernah punya salah deungon sesama manusia, mari kita mohon maaf. Mandum tanyoe punya salah. Bék droeneuh, lôn punya salah. Mandum tanyoe na bék sapoe, karena Nabi neupeugah, "Kullu ibni Adam khata'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa, "Wa khairul khata'inat tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah mengerjakan dosa, segera sadar dan kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, tanyoe na salah. Oh, tanyoe salah ngon soe umpamanya, na rot tapajoh péng aneuk yatim, jak bak aneuk yatim nyan mat jaroe. Peugah bak aneuk yatim nyan, "Kapeumeu'ah lôn." Kheun lé aneuk yatim, "Mampu salah droeneuh." Péng bajée uroe raya kah barô sakét cu. Nyoe contoh. Jak bak-bak fakir miskin. Peue nyang pernah tazalimi gob, na rot pajoh keurikeh, peugah. Tapi meunyoe na pancuri na ipajoh keurikeh lôn, Teungku, meusti pancuri na ipajoh keurikeh lôn, kajak lakée meu'ah bak lôn, kan? Teungku, lakée meu'ah, peue salah droeneuh, na kupajoh keurikeh droeneuh, neucok lom paneuk uet. Nyan lôn. Dan kupeumeu'ah. Bék lé tanyoe salah ngon manusia, ya lakée amphon bak Allah. Keu nyan nyang kuteumiki, hana kutupat keucoe ileumé nyan. Lheueh cu péng fakir miskin, lheueh tapajoh hak gob ata aneuk-aneuk yatim, Teungku, malam nisfu klik tu, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Na kupajoh péng aneuk yatim, péng fakir miskin, pihak kusapeue, keu kusukrot trok bak keurikeh kumamoh." Geukheun lé malaikat, "Hai geulanteue ka pulang ilée tagob." Keunoe ka klik hebat raya. Lheueh talakée amphon-amphon desya nyan, Teungku, ka meurumpok keumaafan ngon soe? Ngon ureuëng, meusangkot ngon ureuëng lakée meu'ah. Meu'ah. Droeneuh ureuëng inong. Halo. Droeneuh pernah iba lé lakoe gob. Droeneuh neujak lakoe gob. Tanyoe cubang. Ya agam-agam pernah tamé peurumoh gob. Nyan bék na lakée meu'ah bak Tuhan, kon peurumoh Tuhan nyang kon. Na pernah neumé peurumoh gob, pat talakée meu'ah, Teungku, jak bak lakoe. Jak bak lakoe, meunyoe tuleueng kreh, neujeuet jak biasa. Paléng-paléng pada jam, "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Lakèe meu'ah bak droen." "Peue meu'ah?" "Kareuna ureueng nyang ureueng inong droen hana iwoe dua malam, keba." Nyang ka jendang. Nyang neuem ya kong gasah parang, pasoe lampang teuneuk. Meunungku keu bèk meunan, nyang keu bèk neuba. Ka mudah. Meunungku lôn na kubaba, na aneuk muda cit deungoe di ayoe, bèk lé neujak mè-mè surèe keumong teungoh karap-karap puasa kan neujak mè surèe keumong, keu ai kupike pih awak droeneuh. Meunungku kiban tamè, nungku meu tameuhai, bèk neumeukawen ngon meu. Ngon tanoh-tanoh banjir baroesa keunan neusak lampang yue keudeh nyang keu jeulamé jeuet lé siat. Jeuet, soe peugah han jeuet. Mutang kan jeuet. Ata jih watèe teuneuk peunikah ureueng, neusimak kalimat, peue nyoe akad. Akad nikah dia kan ada ijab, ada kabul. Geuijab ilèe baru geukabul, ka meunan. Coba kalian simak kalimat ijabnya itu macam apa, enteuk watèe takabul macam apa. Pasti nyang tapeubeda bak ujong, bak ujong dan peubeda. Neueu lôn peuleumah contoh ngat kawen, ngat kawen. Bèk teucahe-cahe, cahe-cahe gadoh ka peubuet maksiet. Nyoe hana lé maté-maté kawen laju. Neudeungoe cara, neudeungoe cara. Neupeuneusah bak teungku ka wakèt. Ujong bèk tunai. Ujong. Peue cit teungku? Utang. Hai Teungku Linto, lôn peunikah gata deungon aneuk ulôn tuan nyang beunama Syimbin umpama, atau Syarifah Pakra Syahra Merdeka aneuk Kak Mariam Vespa, deungon jeulamé jih 12 mayam bubeuet ujong utang. Meunan cit teurimong, lôn teurimong nikah aneuk ayah Syarifah Pakra Syahra Merdeka, aneuk Kak Mariam Vespa keu ulôn tuan deungon jeulamé jih 12 mayam meu-utang. Sah. Neutanyong bak gurèe-gurèe geutanyoe, umpama babin tanyong sah, soe peugah han sah. Cuma tanyong agam pih bèk lumak phon nyang ka gadôh ureueng. Bak mutang kreueh geudeh, nyang ka gadôh ureueng-ureueng. Nyan teutap geupeu-utang sampoe uroe akhirat, ureueng syik bak meutuah nyang berbahagia. Bèk lé lam zina, nyan harapan geutanyoe teungku. Buleuen Ramadhan geupeursiapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe bèk lé meudasya. Ka lheueh lôn peugah bunoe kan, teuneuk kheun desya mandum teumeudesya. Nyoe bubèk lé, tempuh rot jalur geutanyoe bertaubat kepada Allah dengan taubat nasuha, taubat dengan sebenar-benar taubat. Bandum geutanyoe geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Taala. Mandum. Leubeh lom ipat na kisah teungku nyang aneuk muda ipoh ureueng 99 droe geupeuamphon lé Allah. Geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tanyong bak droeneuh, seuréng tadeungoe geupeugah lé gurèe-gurèe watèe geutanyoe geuseumeubeuet kan? Dosa syirik han geupeuamphon. Nyan ka meunan? Seuréng tadeungoe, nyoe syirik han geupeuamphon. Ummi, sebenarnya teungku ya, sebenar, hukum sebenar, hana dosa nyang hana geupeuamphon lé Allah. Mandum geupeuamphon. Dit na desya nyang tanyoe peubuet teungku, ubé raya, raya that rahmat Allah. Tapi teungku jai that-that dosa teungku, dari trôk phôn balek lôn sampoe 50 umu, sabe lam dosa, rayeuk that peungampunan Allah Subhanahu wa Taala. Teutap geupeuamphon. Malam nyoe kan mantong nuansa Syakban kan? Gohlom Ramadhan mantong lam minggu nyoe. Nyoe malam nyoe taseumayang tahajud, taklik bak musala. Ya Allah, lôn memang salah. Lôn hamba Droeneuh nyang serba kekurangan. Bak malam nyoe lôn sadar, ya Allah, berikan saya pengampunan. Neupeuamphon lôn, tanyoe mi meu'ah. Droeneuh ureueng inong bèk bang ka lewat P3K, entah lakoe-lakoe lagèe pembantu i rumoh. Kan ka hebat raya pih teungku uroe nyoe nyan. Nyan hati-hati droeneuh. Neujak bak lakoe, peulam watèe teumeurah, nan teumé péng 50. Hareuem nyan. Tapi teungku gobnyan hantom geujok nafakah, kucok jom likot, hareuem. Man teungku hana geujok nafakah, dosa deungon Allah. Nyang péng lakoe teutap péng lakoe ureueng syik. Na jameun kucok teungku, neulakèe meu'ah untuk tasambot buleuen Ramadhan. Nyoe teungku. Jak ju bak lakoe peugah beugöt. Ayah, klik leubeh klik nyang meunan nyan. Neupeuamphon, neupeumeu'ah desya lôn. Peue ilèe kah nyoe? Engkeu na ulôn deungoe dakwah, engkeu putéh bunoe, hai lôn na até kudeungoe. Engkeu peugah kiban taneuk tueng Ramadhan, meunyoe lôn mantong salah ngon lakoe. Mampu salah kah? Péng sabe 50 gadang keju. Beuleumah bacut, beuleumah bacut dia. Keju. Kheun lé ureueng inong, "Patôt kikek teubiet-teubiet di kujak keureuja péng 50 nyang keuneuk jép kupi ka, teubiet-teubiet ka dah." Kadang keuneuk jak bak dukon, dari keuneuk tanyong nyoe pane tuyul sabe cu péng kèe. Rupa jih gata ka tamamai tuyul lawét nyoe. Nyang lôn keuneuk peugah mi, tanyoe suami ya, meunyoe ureueng inong ka geumaku nyan bèk lé neupeupanyang, neugeusuk bak ulèe peurumoh, karena kita semua punya salah, silap, itu biasa. Pengakuan istri dia berbuat salah itu sangat mahal harganya. Maka sikureueng-kureueng Teungku geusuk bak ulèe, neucom bak talak tiga, "Hai meutuwah beuh, dari phon kuak cok kupeukawén ngon kah, memang kon aneuk pancuri kah?" Pakon uroe nyoe ka jeuet keu pancuri? Hah? Nyan bèk lé tanyoe suami, maafkanlah. Uroe nyoe silap, maka jih kadang-kadang meunoe, kadang-kadang pakon lôn geucu pih di ureueng inong, tanyoe kurang perhatian terhadap ureueng inong, na cit meunan. Nyang namun ureueng nyan teutap desya, oh ka na geupeugah pengakuan lagèe nyan, tanyoe beusadar, "Ya Allah, pakon lôn cu teuma, mungkin lôn kurang perhatian, beulanja kurang," nyan meunan jih beucarông. Nyan bak ureueng agam dah teukrek-krek sapai jih, teukeunong teumayang nam kutuho meujak nyan. Pak binéh pageue, maka jih peugah pageue nyan kui peugah kawat. Ureueng inong ka jeuet, ureueng agam ka jeuet keu kawat na nyang tu. Pageue keudua. Lôn tanyong bak ureueng agam inoe mantong. Ayah, lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe ureueng inong sakét simalam, dua malam, lhèe malam, ho neuba droeneuh? Nyoe tanda kasih sayang tanyoe lakoe keupada peurumoh kan, ngon taeun nyoe buleuen Ramadhan nyoe lôn tanyong neujaweueb beujujur. Mak sakét ureueng inong simalam, dua malam, lhèe malam, ho neuba? Ye, kiban geujaweueb nan deungoe. Ci neueun na lakoe droeneuh inan geupeugah nyang pu taseumiyueb geupeugah. Allahu Akbar. Simalam, dua malam, lhèe malam tamè bak klinik, tamè bak puskesmas tayue peuriksa. Meunyoe sakét ka 3 minggu, ho neuba? Nah, neu. Berarti udeb dukon inoe. Nyan dukon, meu'ah, meu'ah, dukon. Ureueng nyang percaya kepada haba dukon, meu'ah, nyoe kulakèe meu'ah bak droeneuh. Ureueng nyang percaya haba dukon, han geutueng amal malam nisfu Sya'ban. Ureueng nyang membenarkan haba nyan, han ban saboh rumoh han geutueng amal ibadah. Mubuet laju. Peugah laju, hayeue beutôi tagak nyang peugah nyan, nyan beutôi nyan, na tagak nyang deuh. Ban saboh rumoh han geutueng ibadah. Nyan, bèk kon-kon mayang-mayang Teungku. Geutanyoe bèk ôk na persoalan jak keumalon. Jak peugah nyoe, jak peugah jih keunan. Jak peugah nyoe ureueng toe Teungku. Mulai di nyoe. Na ureueng jak kalon ureueng sakét Teungku. Watèe deungoe mupop-pop. Geukheun lé dukon, "Dari pane kah?" "Halo, dari pane?" "Lôn tayue bak mamplam." Nyang ubena ureueng nyang deungoe, deungoe asai nama meunan bak amplam, rumoh geuh singoh uroe meudong jak koh. Tabak yue bak amplam. Na sidroe ureueng han geukoh bak amplam Teungku. Na keujadian pat Teungku, na icok iju keujadian. Cukup sakét até lôn deungoe Teungku. Bai peugah lé dukon ata com bak amplam, jak koh bak amplam Teungku. Padahai bak amplam nyan boh jih saboh, rasa jih lhèe boh rasa Teungku. Lôn sabe-sabe ngompang lôn cok boh amplam nyan. Gara-gara gak deungoe haba dukon bak amplam koh, mumang sampai troh cucoe ureueng. Na ladôm ureueng meunoe, bak kheun, "Dari bak mamplam," ikheun lé burông. Nyan ureueng Teungku até geuwoe malam, teungoh gok-gok geuwoe malam. Kheun lé nyoe bak amplam ikheun. Cok jalan laén, pakon kayô keu bak amplam. Lagèe ureueng kolesterol, ipeugah dokto hanjeuet pajoh keurupuk muling. Keurupuk muling tanyoe masalah, meurumpok ngon bak muling lagèe biasa. Nyang ladôm ureueng watèe ka masalah ngon keurupuk muling, meurumpok ngon bak muling kayô, ka hana kaitan. Aneh tanyoe ureueng syiek lôn. Buka. Lôn tanyong tiga teuk, tak droeneuh ureueng agam, ideh memang awak nyoe hana lé, nyang ka jeuet taseumiyueb sangat. Ka hék kutanyong meunoe lagèe tahe, lagèe kuda takengon, ka pane na lom nyoe. Tanyong bak droeneuh. Meunyoe ka 3 minggu sakét ureueng inong, tanyong ho taba deungoe. Han puléh-puléh, watèe malam meunoe, watèe malam meunoe. Nyan pajoh ubat lé dua ni. Kui lu. Nyan ka model-model meunan, ho neuba, kutanyong bak droeneuh ureueng agam, ho neuba. Rumoh sakét. Neuba bak toko meuh. Nyoe, Ibu. Nyoe. Ureueng nyoe hana geusimak pertanyaan, hana geusimak jawaban. Droeneuh pih bèk silap ureueng agam. Kupeugah ilôn meunoe, meunyoe sakét ka 3 minggu, neuba bak toko meuh, kong-kong kuyueb bloe. Kupeugah ilôn kuyueb ba. Biasa ureueng inong teutrok bak toko meuh, takheun meunoe. Ci neu-eu-eu ju ilèe. Kon na tapeugah teuneuk bloe nyoe. Neu-eu-eu ju ilèe, neu-eu-eu ju ilèe. Watèe ka geu-eu nyan ureueng inong biasa kan lagèe teupompa keunong oksigen rumoh sakét. Ka teubiet, oh, peue bloe, peuduek lom ateueh honda, ya puwoe kabeh. Ureueng inong asai ka han puléh-puléh teungku, neupatéh neutés, ka lheueh kubuktikan ilôn. Ka lheueh, asai ka han puléh-puléh ureueng inong meutamah brat, "Ka keunong nyoe, ka keunong itu tipes lom, mata ka kuneng lom." Ka lheueh maka brat jujur, neupeuék jôk honda neupeuleumah nyang kuneng. Bukan peunyakét kuneng tu kan? Tipes nyan peunyakét kuneng teungku. Maka tamé bak toko kuneng-kuneng, bak meuh nè. Bèk meunan, biôh-biôh teusapat na keukurangan, na keukurangan teungku. Cuman tanyoe ureueng agam beuobjektif lah. Teuta ureueng inong meunan. Memang persoalan umi ya, persoalan. Teuta neu persoalan. Hana rumoh tangga nyang hana soal, hana. Ban tanyong droeneuh, teungku, lôn tanyong bak droeneuh jih, peue tanyong. Awak droeneuh peureuté teungku-teungku nyan na prang di rumoh. Saban cit. Oh, peue dah droeneuh pike lambat that, teungku leubeh gawat lom cara muprang. Na teukleu'ek-kleu'ok teungku hai, cuman carông-carông tanyoe. Makanya dalam kehidupan rumah tangga itu bukan soe nyang meuawai-awai kawen teungku. Kon. Paleng bangai nyang cara takalon soe nyang meuawai-awai cre. Nyan nyang bangai. Udeb pane takalon meuawai-awai kawen. Ureueng meukawen barangkasoe jeuet, peutheun peukawinan na ureueng. Dikala ureueng inong ka ék amper, ureueng agam peutreun bacut. Ureueng agam teungoh ék seuuem, ureueng inong geupeuleupie bacut, han paké, han sampai meucre teungku. Bahaya that teungku, uroe nyoe teungoh tahadapi fenomena, yaitu rot ekonomi mantong. Macam persoalan lam rumoh tangga, macam persoalan mi. Maka hana salah Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh tauladan suri itu ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukalon Nabi kiban? Na aneuk Nabi, na peurumoh, na meulintèe, na cucoe, kiban geudidik mandum teungku terarah jalan agama. Na keu-ok teungku, na cit tapi han lagèe tanyoe. Neu watèe ngon Aisyah. Nyan kon pernah teungku timbul kecemburuan yang luar biasa pada Aisyah radhiyallahu anha. Na, tapi han karu Nabi neutu'oh peureudam. Bak keuluwarga Saidina Ali deungon istrinya, yaitu, peue kheun, Fatimah binti Rasulillah. Na sisoal. Tapi han karu. Tacok rot sahabat. Bèk lé tapeugah Saidina Ali, tapeugah rot sahabat mantong sering tadeungoe tanyoe. Na ureueng teungku masa pemimpin setelah Abi Bakrin, Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau seorang Amirul Mukminin. Nah, nyan sering neudeungoe ya. Ya, pakon peureulèe tapeugah nyoe Ummi, untuk sedikit kita luruskan kisah nyoe, ya. Masa Khalifah Umar, karena ka sering that rata rumoh kleu'ek-kleu'ok, paki-paki, geupeusapat ureueng teungku di keue Ka'bah nyan, geupeudato Saidina Umar, geuman tungkat. "Ayuhan nas!" Nyan watèe geukheun "Ayuhan nas" ngon leungoe suara Umar, ureueng teudong mandum teungku. Geupeugah lé Saidina Umar, "Lôn uroe nyoe peumimpin gata. Seandainya gata terjerumus kepada lembah-lembah yang salah, saya nantinya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maka lôn peuingat bak gata mandum, gata nyang ka na peurumoh, bèk mita-mita keusalahan peurumoh. Inilah anjuran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ka geuwoe bak Allah, Saidina Abu Bakar ka geuwoe bak Allah. Uroe nyoe bak lôn, lôn jalankan apa yang dijalankan oleh Rasulullah, oleh Abu Bakar, nyoe lôn jalankan. Seandainya lam rumoh tangga gata terdapat cekcok, perseteruan, nah, kerusuhan, pertengkaran, maka inilah jawabannya. Geupeuleumah tungkat. Geupeuleumah tungkat. Meunyoe watèe lôn sidek salah ureueng inong, ureueng inong lôn poh, yaitu lhèe goe ngon tungkat nyoe. Meunyoe salah ureueng agam, lôn poh ngon tungkat nyoe limong goe. Lheueh geupeugah pengumuman nyan, Ibu, rata rumoh hai jeuem paki ureueng. Watèe ka keuneuk mulai ureueng inong, kheun lé ureueng agam, "Mulai ju kupeugah bak Umar." Teungab. Ureueng agam geuwoe teungoh-teungoh malam, biasa geubanténg-banténg pintoe, geubuka lé ureueng inong, kheun lé ureueng agam, "Inoe hak ka buka pintoe? Ka pike kèe pu?" "No, oh, ju eunteuk na ureueng deungoe peugah bak Umar." "Oh, boh hana lé, tamong." Asai keuneuk meupaké Umar seungab ureueng. Tapi na saboh rumoh geutudôh peurumoh seulingkuh. Peurumoh hana seulingkuh. Berarti geukheun lé peurumoh gobnyan, "Suami lôn sampai até neutudôh lôn seulingkuh." Masa nyan teungku di Arab nyan cukup pantang tapeugah gob seulingkuh teungku. Karena pakon akan dicap geutanyoe ureueng inong nyang hana gèt keuturonan, seperti halnya Hindun binti Utbah binti Rabi'ah nyang pajoh jantong Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib di Perang Uhud. Ha, nyan dipelajari nyang kisah si Hindun nyan, Teungku. Nyan pernah dituduh, Teungku. Dituduh lé lakoe selingkuh, Teungku. Oh, malée that. Malée that ureuëng ban takheun selingkuh, artinya kita berbuat hubungan suami istri itu di luar jalur hukum, di luar jalur nikah, nyan cukup menghina bagi bangsa Arab tu. Ha? Jadi kheun lé ureuëng inong, sampai até neutudoh lôn selingkuh. Biasa kurangnya percaya seorang suami karena droe geuh hana jujur. Beungéh ju lakoe geuh. Berarti peue tatudoh lôn selingkuh? Meunyoe kon droeneuh nyang selingkuh, pakri beurani neutudoh lôn? Lôn han kuteurimong. Lôn han kuteurimong, kupeugah kah ka peugah lôn. Meunyoe hana neukeurija kiban jeuet neutudoh lôn, meupaké teuk. Ikheun lé peurumoh. Nyoe tanyoe ka tameupaké, meunyoe na ureuëng deungoe ilapor bak uma pakri. Bah ilapor. Lôn atra hana cukôp sakét, kheun lé lakoe geuh. Hai, lôn leubeh sakét. Lôn i rumoh kuduek 24 jeuem pajan kuselingkuh, tapi droeneuh na peuluang kareuna droeneuh meu'en i luwa, berarti droeneuh selingkuh. Jeuet katudoh lôn kupeugah bak uma, kheun lé lakoe geuh. Kheun lé peurumoh, neuk peugah laju, meunyoe droeneuh peugah bak Umar, lôn pih kupeugah bak Umar. Geukheun lé lakoe, beuyak teutek dua teuh. Kiban ureuëng paké nyan. Beudôh teuk dua geuh geujak bak Saidina Umar, Teungku. Nyoe sering neudeungoe, Teungku, kan? Biasa jih neudeungoe meunoe watée trok bak rumoh Saidina Umar, ban geukalon ka ipeukanot nyang kon. Hana trok teuntang nyan, Teungku. Trok bak rumoh Saidina Umar, jeundela rumoh Saidina Umar teuhah, ya. Geukalon dari luwa, Saidina Umar meunoe teudong mi. Ureuëng inong geuh nyan ikeue teungoh pép-pép. Nyan droeneuh, droeneuh sibagai peumimpin umat, droeneuh sibagai Amirul Mukminin, droeneuh sibagai peumimpin kamoe, sibagai suami lôn, tapi gadôh bak neujak sabe-sabe hana neuwoe rumoh pulang puléh. Saidina Umar hana mén-mén. Ureuëng inong meunoe ngon lakoe geuh dari luwa geungieng teuk u luwa, u dalam. Geukheun lé ureuëng inong geuh nyan, "Na neueu ayah, eh. Neueu Saidina Umar, tem pép-pép peurumoh na geulawan kon lagée droeneuh." "Hai, peue teuma kapeugah?" "Jéh Umar. Nyoe Marmut laén. Bék ka sama-sama Umar ngon lôn." Nyang ureuëng paké ikot likot-ikot rumoh gob. Kan deuh geudeungoe, kan deuh geudeungoe lé Saidina Umar. Saidina Umar meunoe. Geukheun bak peurumoh geuh, "Tapiôh sampoe pép jeuet." Ma ureuëng inong nyan tapeugah, Teungku, ka lagée tapuhom pui lam ngon bensin, ya. Ureuëng inong teungoh pép-pép, Teungku. Bu pép-pép macam-macam geuh. Neusikheun bak ureuëng inong tiga, "Neupiôh lé tajeuet tajai lé dua neu." Nyang meukai po peue nyang na, Teungku. Di peurumoh Saidina Umar, óh watée lagée nyan, hana sipiôh-piôh. Kon, eunteuk talanjut lom. Eunteuk meupép-pép droeneuh lôn deungoe lagée bunoe cit. Meunyoe na jamé pat, na jamé. Neusi bayang teuh sidroe peumimpin nyoe. Meuteumé tanyoe keuchik nyoe. Mah. Impép-pép lé inong lagée nyan, na jamé rumoh, ka cukôp icah. Nyan hana treb lagée toh ibu keuchik beuneubeudeh lôn. Nyan keukeureunakan kan malée tanyoe peumimpin teungku ikeue gob lagée nyan. Tapi Umar hana, geukheun lé Saidina Umar. Eunteuk tasambong lom, pat na jamé geujak bak tanyoe, malée di tanyoe, bah bu malée keudeh hana im segala macam. Nyan beuneubeudeh lom, cok sikap tanyoe agam lagée Saidina Umar ju. Bah pép-pép ju inan teuk leuen keudroe teungku. Hai pun pép-pép, pép tarik-tarik cok barô seungab. Geubeudôh Umar ju, geubeurangkat ju, tinggai pép-pép sidroe peurumoh geuh nyan. Geuteubiet Saidina Umar. Ureuëng dua droe bunoe lakoe ngon peurumoh nyoe geujak woe. Geuhôi Saidina Umar. "Ayah, Ummi, keunoe lé." "Umar, kamoe jak woe." "Man tanyoe hom jak?" "Kamoe meupaké dari beuklam sampoe bunoe meungoh mantong meupaké, reuncana meujak sidang bak droeneuh. Peukeuja hana jadi. Mangkue droeneuh pih payah tapeudamé lé." Tapi hana beungéh, tapi hana beungéh Saidina Umar. Saidina Umar tersenyum kan? Ya Allah, ya Tuhan. Bon kita lé keunoe, kita keunoe lé. Geugisa lah teungku ya, lakoe ngon peurumoh bunoe ikeue Saidina Umar. Deng lé Saidina Umar, "Pakon hana jadi teuma?" "Hai meunoe Amirul Mukminin, meu'ah. Reuncana meujak peudamé droe bak droeneuh, man teupeue droeneuh pih teungoh neumuprang soe peudamé." Oh, meunoe, meunoe. Watée keuneuk peugah haba Saidina Umar, geusambong lé bapak nyoe, lakoe kak nyoe meunoe. "Umar, lôn hai kuteumike keu droeneuh." "Pakon?" "Anda itu dikenal sebagai raja gulat di Arab. 1 banding 1000, anda itu orang kuat, Umar. Droeneuh ureuëng teuga, ureuëng agam, sidroe peumimpin, khalifah, Amirul Mukminin. Lôn kalon droeneuh watée mupép-pép ureuëng inong, nyang meunoe, nyang peue meukeusud nyan? Bukankah itu merendahkan kita kaum lelaki? Apakah kita harus mendengarkan ocehan dan mupép-pép ureueng inong? Geukheun lé Saidina Umar, hai. Memang nyoe gata peugah. Lôn ureueng teuga. Meunyoe nyan-nyan ureueng inong lôn, hana peureulèe kupoh. Kudeugon bak ulèe lam tanoh ilôn. Pakon cit hana deugon Umar? Pakon neuiem Umar watèe pép-pép? Geukheun lé Saidina Umar, ka deungoe beugöt, ka deungoe beugöt. Ka deungoe beugöt. Na aneuk miet droeneuh? Na, padum droe? Lôn ka peuet aneuk miet, geukheun lé bapak. Na peurumoh-peurumoh di sampéng nyan. Watèe ureueng inong droeneuh geumumè, aneuk lam pruet nyan, hai, aneuk tanyoe uma, aneuk tanyoe agam. Ureueng inong tugas meungandong sagai. Nyan aneuk tanyoe. Watèe ureueng inong meungandong 9 buleuen nyan, na ka teumé rasa kah? Ka pike kah mangat that meungandong ureueng inong, aneuk tanyoe ikandong 9 buleuen, iéh malam hana mangat badan, hana mangat asoe, ipajoh bu hana mangat. Ka pike mangat that bak meungandong nyang lagèe nyan, aneuk tanyoe na muphom kah? Geukheun lé ureueng inong nyan, na muphom droeneuh? Nya, ureueng inong meunan ka geudijeuet deungoe. Watèe teuka meunan geupike na Saidina Umar peue keuneuk lagèe nyan. Geusambong lom, geukheun lé peurumoh nyan. Amirul Mukminin, sambong. Takat lé Saidina Umar. Watèe meulahirkan aneuk nyan, ka ci bayangkan that ureueng inong lom nyang menghadapi akan melahirkan. Lahé aneuk nyan meusigoe ngon iteubiet darah, dét na darah iteubiet nyan. Na ka pike kah? Na ka pike? Ka pike nyan beuh. Peurumoh geuh nyan. Neupike, neupike. Nyan ureueng inong sigoe-goe watèe ka trok icah geutugoh nyan, hana peue peugah nyan. Sang buleuen droe geujeugot, gleuek buleuen nyang ba ureueng inong. Geutamah lom lé Saidina Umar, lheueh lahé aneuk miet nyan. 2 thon aneuk miet nyan lam pangke ureueng inong, ka bayangkan siat. Geubri susu, geutatap dengan tatapan kasih sayang oleh seorang ibu. Peu kheueh atra nyan na item bak geutanyoe? Oh, item bak geutanyoe jeuet neupangku. Oh, watèe ipiep susu, peue na susu bak gata? Geujak peurumoh geuh nyan geucukée. Na susu nyan, na susu nyan. Abéh laloe teuh. Di lakoe gobnyan teungku lagèe lintah keunong bakong jih meunoe. Nyan sigoe-goe tanyoe teungku harus lagèe nyan, beutingat bagaimana besar pengorbanan ureueng inong. Makanya lam rumoh tangga na bacut-bacut sapo na persoalan lam rumoh tangga. Cuma agama mengajarkan bagaimana titiknya celah untuk kita bisa keluar bersama tanpa ada perceraian dan pertikaian di dalamnya. Itulah anjuran Islam. Neukalon keluarga Rasulullah, keluarga Rasulullah neukalon ummi. Saidina Ali karamallahu wajhah. Meuuroe mi hana pajoh bu, eunteuk tapeugah lom Saidina Ali mi bak beungoh uroe raya nyoe. Nyoe panyang dakwah tanyoe malam nyoe mi, eunteuk sampai tamong keu buleuen Ramadan, beungoh uroe raya baru tawoe nyoe, teunang teuh droeneuh. Kon bèk ilèe nyoe bak droeneuh, ilôn mi, meunyoe droeneuh meukarat atawa neuneuk woe, itu tidak punya kaitan ngon lôn. Lôn urusan peugah haba. Insya Allah mi meutuah nyang berbahagia. Ka, takalon ilèe pertama Saidina Ali deungoe. Na cekcok beuôk rumoh tangga. Tapi geuteu'oh peureudam lé Fatimah. Na Fatimah kadang-kadang hana meucok, hana meumagun. Memang hana péng. Hana péng. Tapi pernah geuhardik suami? Tidak. Geupeugah bak lakoe geuh sagai, "Suami lôn, Ali, neuteubiet u luwa. Kadang soe-soe na yue keureuja, eunteuk na raseuki tanyoe bacut." Gét. Insya Allah. Gét geupeugah lé ureueng inong gét. Gét geupeugah wajéb tateurimong tanyoe suami, bèk egois. Keuneuk keureuja-keureuja lé u luwa, kadang na ureueng bi yue keureuja, ureueng yue kueh lueng, yue pasang bubông, yue peudap jih eunteuk. Kana péng. Beutôi peugah lé ureueng inong, bèk bantah, beudôh ureueng agam jak keureuja. Nyan Islam tu. Geubeudôh Saidina Ali teungku. Lôn singkat mantong nyoe. Geuteubiet dari luwa rumoh. Rupa jih tiba-tiba na ureueng tuha geuhôi, "Ali!" Geukalon lé Saidina Ali teungku, ureueng tuha sidroe, kok tajam geupeuplong guda, geupeuplong guda. Geutanyong, "Ali, bunoe luwak seutôt saudara gata Ja'far." Karena kan beliau ada dua lelaki, ada Ja'far, ada Ali, anak daripada Abu Thalib. Tapi hana meurumpok Ja'far, meurumpok gata sinoe. Geutanyong lé Saidina Ali, "Keupeue neuh?" "Meunoe Ali, lôn jameun na utang ayah droeneuh." "Utang peue?" "Lôn yue keureuja ayah droeneuh jameun, kareuna na bak kurma ka tuha that hibak nyan, ilôn hana tu'oh cara peureubah nyan. Geujok ide lé ureueng syiek gata dan droe geubantu. Lôn janjikan akan memberikan upah kepada mereka, tapi gohlom sempat lôn bayeue upeng nyan kareuna lôn hana péng. Ureueng syiek gata ka meundahului geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala, maka lôn teuhutang Ali. Maka uroe nyoe gata sibagoe aneuk sah sibagai ahli waris, lôn bayeue bak gata Ali nyan 4 péng." Taruhlah 100.000, Umi. 100.000. Geucok lé Saidina Ali, "Alhamdulillah. Neu-eu suami mi." Ha, nyoe tanyoe nyang lagèe agam. Óh watèe na péng, neuwoe ilèe kon neujok keu ureueng inong. Peue cit neutanyong bak ureueng inong. Meunyoe ureueng inong tanyoe nyang tugaih jak beulanja, neujok ubé peureulèe. Islam. Geupeugah lé Saidina Ali geuwoe u rumoh, "Fatimah." Geubuka pintoe Fatimah geukalon. "Ka neuwoe goe?" "Kon, tanyoe na ureueng bayeue utang ayah lôn jameun 100.000. Man lôn tanyong bak droeneuh peue na peureulèe lôn bloe untuk keubutuhan di rumoh." Geukheun lé Fatimah, "Campli neubloe bacut-bacut sapu, campli masak, campli ijo, bawang, minyeuk makan, boh-boh manok neubloe padub boh." Nyoe bahasa tanyoe mi, bahasa tanyoe ya. Untuk perlengkapan meupadub uroe, gèt. Geubeudôh Saidina Ali mi, geubeurangkat. Rupanya di persimpangan jalan, di persimpangan jalan, nyang lagèe nyoe meurumpok ureueng tuha mi. Geukheun lé Saidina Ali, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Wahai Saidina Ali, sudikah engkau memberikan saya sedikit sedekah? Peuet uroe hana kupajoh makanan." Nyan teukheun meunan nunggu, Saidina Ali weueh. "Ya Allah, lôn ngon keuluwarga lôn barô dua uroe hana kupajoh makanan. Tapi na ureueng nyang leubeh peudeh dari lôn, ya Allah. Hana geuthèe geucok péng 100.000 ban 100.000 geujok keu bapak nyan." Di bapak nyan teungku, alhamdulillah, geubeurangkat. Saidina Ali barô teuingat, "Ya Allah, bunoe ka leupah lôn tanyong bak Fatimah. Fatimah ka geupeusan campli, bawang, minyeuk dan boh manok. Kiban cara nyoe?" Tapi Saidina Ali geuwoe teungku. Geuwoe geujak tanyong, geujak lakèe keuteurangan bak Fatimah bagaimana selanjutnya, tapi Saidina Ali teutap geuwoe. Dan geutijeuet woe. Tanyong bak droeneuh, meunyoe tanyoe kira-kira tajeuet woe. Meuseu geukheun lé ureueng inong tanyoe, "Nyoe ayah na péng 54, bloe ju minyeuk-minyeuk makan, bloe segala macam." Teuingat neudakwah malam nyoe. Teuh neujak na ureueng minta seudeukah. Peugah malam nyan lam dakwah, Saidina Ali seudeukah hana tanggong-tanggong geujok ju mandum. Kèk-kèk Saidina Ali geujok ju mandum. Hana teuingat lé tanyoe. Bang lé tanyoe. Lheueh tajok kira-kira tajeuet woe. Ka, lôn tanyong bak droeneuh, pakon Saidina Ali geutijeuet woe? Karena Saidina Ali ka geutu'oh ureueng inong nyang kiban. Tanyoe pakon han tajeuet woe? Karena tatu'oh eungkong di rumoh bagaimana? Kan lagèe nyan sagai bibit u teumpat nyoe. Ya kan? Geuwoe Saidina Ali neukalon mi, geuwoe Saidina Ali. "Assalamualaikum." Lam haté Fatimah, pasti na geubloe minyeuk makan, capli, boh manok, nyan jok ureueng inong, barang kapoe inong tu. Geubuka pintoe Fatimah. Geukalon bak jaroe Saidina Ali, hana sapeue na. Seungab Fatimah. Kheun lé Saidina Ali, "Fatimah, na lôn péng bunoe hana jadeh tabloe-bloe peurleungkapan depu. Pakon?" Na meurumpok ureueng mita seudeukah. Geupeugah gobnyan ka peuet uroe hana geupajoh makanan. Tanyoe barô dua uroe. Lôn pike mantong layak gobnyan meuteumé seudeukah. Ka keuh péng nyan mantong boh kujok keu gobnyan Fatimah. Maka hana lôn bloe sapeue Fatimah. Lôn woe dalam keuadaan kosong Fatimah. Tapi Fatimah hana komen teungku. "Fatimah, na beungéh droeneuh nyak? Na beungéh neuh?" "Hana." "Beutôi, ban biet neupeugah." "Biet, lôn hana beungéh, wahai suami lôn. Engkau telah berbuat perbuatan yang dimuliakan Allah dan Rasul-Nya." Nyan jawaban. Tabayang deungon peurumoh tanyoe. Teuingat tawoe, tanyoe tapeugah bak inong beusaba lagèe Saidina Ali kadang, kadang. Biet cit tawoe teungku. Lheueh tatok-tok pintoe, hinoe pintoe ngon. Kai taseuk lé keunoe lom. Nyoe ureueng inong tanyoe kan, barang kapoe inong keudeh, atau inong ureueng deungoe, atau inong ureueng peugah. Tatok lom tanyoe. Teubiet ureueng inong tanyoe, oh, hi wajah mantong hana meutateu'oh. Nyan pha geulungku kana bak jaroe kan. Soh gob. Pat neukeubah? Putra, kon péng 50 dak kujok bunoe ho neuba. Nyan hana neubloe teupeu kau. Engkeu kudeungoe dakwah malayang geupeugah Teungku Putéh, Saidina Ali teuka meuseudeukah hana tanggong-tanggong. Man pu? Engkeu péng nyang geuh na ureueng mita seudeukah, jadi kujok ju mandum, kuseudeukah ju keunan mandum, ah. Péng ata kuyue bloe nyan neujak jok seudeukah. Ah, mandum. Ah. Hantom kuteumé keu lakoe bangai keu droeneuh. Nyan phon ju. Maka jih nyoe dak barangkaban tatu'oh ju nyoe bagaimana karakter ureueng inong nyan ka tatu'oh Makkah dan dijeuet barangkaho. Ureueng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia. Bèk ôk teusapat teungku meutuwah na persoalan. Neukalon geugantoe laén lé Allah Subhanahu Wa Taala. Geugantoe peue nyang pernah geutanyoe sedekahkan itu diganti laén oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Geugantoe karena ketabahan seorang istri, jalannya jalan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Geukheun lé Fatimah, "Suami lôn, peue nyang geutanyoe peugöt nyan geubri ridha lé Allah Subhanahu Wa Taala." Jalan. Geubeurangkat lom Saidina Ali teungku. Trok bak simpang jalan saboh, geuhôi lé ureueng tuha laén, "Ali!" Bak jaroe ureueng tuha na saboh unta cukup lagak ureueng tuha. Nyoe hikmah teungku, hikmah. Apalagi di bulan Ramadan geutanyoe bersedekah ini dianjurkan. Ya? Unta saboh. Geuba ju Saidina Ali geujak keunoe. "Ali, tabloe unta saboh." "Hana péng lôn." "Tabloe ju keu gata Ali, göt that unta nyoe." "Hana péng lôn." "Meuseu tabloe ngon mutang jeuet, lôn bi. Tabloe ngon cara utang." "Oh, göt, göt, meunyoe neubi jeuet keu nyan." "Padum man hareuga?" Geukheun lé bapak, "Oh, 150 juta, Ali." "150 juta." "Göt. Göt, lôn bloe berarti secara hutang." Ijab kabul sah. Geupeugah lé bapak nyoe, "Ali, uroe nyoe uroe peukan di Meukah. Tacok unta nyoe tamé u peukan. Kadang lagot leubeh dari nyan teuk kana raseuki gata." "Göt," kheun. Geubeurangkat Saidina Ali teungku. Ternyata gohlom trok u pasar, tiba-tiba na ureueng hôi, "Ali!" Ka geuhôi ureueng tuha lom. Geubeurangkat lom. Geukheun lé ureueng tuha, "Ali, lagak that unta goe." "Nyoe, Pak, ata lôn bloe sak nyoe, reuncana lôn neuk mé u peukan." "Reuncana tapeubloe?" "Nyoe, Pak." "Padum?" Geukheun lé Saidina Ali, "Lôn bloe 150 juta." Lôn tanyong bak droeneuh, lam Islam tameukat jeuet peugah pangkai? Halo? Lam Islam tameukat berniaga jeuet peugah pangkai? Pakon gurée-gurée geutanyoe watée geuseumeubeuet geupeugah, "Nyoe droeneuh meunyoe neumeukat bék neupeugah-peugah pangkai"? Pakon? Kon salah gobnyan peugah. Memang meunan anjuran daripada ulama. Pakon? Karena tanyoe le hana jujur. Meunyoe jujur, jeuet peugah. Rasulullah neumeukat, pangkai geupeugah. Makanya Rasulullah watée neukeureuja bak Saidah Khadijah, pakon membawa nama baik teungku. Padahal ureueng keureuja bak Khadijah kon sidroe. Na 50 droe teungku. Tapi yang membawa keuntungan lebih, kenapa Nabi kita yang mulia? Karena Nabi jujur, amanah. Watée geumeukat, itanyong lé gob, "Muhammad, nyoe padum?" "Nyoe pangkai bunoe, watée geumeukat i Meukah, barang i Madinah geuma keunoe, enteuk geuba u nanggroe Syam barang Madinah, dari barang Madinah geuba keunoe Meukah, Meukah geuba u nanggroe Syam." Nyan puta balek teungku. Hinoe geubloe, ideh geupeubloe lé Nabi. "Nyoe lôn bloe ideh di nanggroe Syam, modal jih 15 rial." Ini contoh. Geupeugah pangkai. Sehingga karena kejujuran kita, orang iba, Allah geubri teungku. Geupeuleumah até ureueng, han mungkin geubloe dengan harga yang sama, tetap geubloe harga leubeh. Karena kita jujur. Nyoe dalam jual beli nyoe peureulée kita perhatikan, ayah. Jeuet tapeugah pangkai, jeuet. Tapi beubeutôi. Pakon han geubi peugah? Karena le hana beutôi. Sulet. Ngon gara-gara sulet, atra nyang haleue meugantoe jeuet keu hareuem tapuwoe nafakah lam keuluwarga. Neucetet nyan. Ureueng syiek bak meutuwah nyang berbahagia, geukheun lé Saidina Ali, "Lôn bloe 150 juta." "Padum neubloe keu droeneuh?" "Ali, lôn bloe 250 jeuet." "Han meuhai that?" "Han, seubeut lôn tu'oh hareuga unta," geukheun lé bapak. "Nyoe meunyoe lôn ba u pasai lagot 250." "Nyoe. Jadeh lôn bloe Ali." Geujok péng cash 250 juta. Bahasa tanyoe, nyoe bahasa tanyoe. Geucok péng nyan lé Saidina Ali karamallahu wajhah. Pertama-pertama, nyan meusti kita ingat. Modal bunoe pat tacok. Modal bunoe adalah modal ata gob. Kepercayaan teungku. Nyoe perlu taperhatikan. Beudôh Saidina Ali geujak seutôt bapak tuha bunoe untuk geujak pulang pangkai karena geubloe phon, yaitu dengan cara meuutang. Utang 150, payah pulang péng gob lé 150. Geujak seutôt lé Saidina Ali, troh keudeh geupeugah, "Pak, ka lagot unta 250, nyang pat péng droeneuh 150 juta, nyang pat keuntungan 100 juta." Bandua boh geupeuleumah. Pakon teungku? Karena modal-modal gob. Walau ka na idin, bak tamita nyang haleue kon mangat that. Geukheun lé bapak nyan, Nyoe 150 modal lôn, nyoe keu gata, nyoe atra gata lé. Tapi nyoe le that, Pak, hana peue raseuki gata cok. Geucok lé Saidina Ali 100 juta ureuëng Syibam Tuah, ayah yang berbahagia. Geubeurangkat Saidina Ali u pasai, geubloe lah bunoe peusanan ureuëng inong, campli bawang segala macam boleh bloe. Blah noe geumat péng leubeh, blah noe beulanjaan. Geuwoe Saidina Ali u rumoh. "Assalamualaikum." Geubuka Fatimah. Ban geukalon teungku, nyoe ureuëng inong. Watée geukalon bak jaroe suami teungku le that barang hana barakon. Barakon hana, biasa hana meunan. Uroe nyoe kok le that. Fatimah teungku meuhah-meuhah teumakot. "Suami lôn, le that péng pat neucok. Nyoe pané péng dub noe?" Iya ureuëng inong teungku. Ini pelajaran buat kita. Bék tanyoe taiwoe lakoe teungku naik puwoe Honda baru saboh hana peureulée tanyong, kana péng suami lôn. Honda-Honda gob kadang kai ramah hana teupeue. Asai puwoe péng wajéb ureuëng inong neutanyong bak suami, "Hai suami lôn, nyoe pané péng? Supo takue ka neurheng, supo takue ka neuceukak, aneuk kreh supo ka neuceupet, nyoe supo péng? Peue na neumeukat narkoba? Peue na neuuet péng gampông? Peue na neupajoh rumoh ureuëng gasien? Peue na neucok péng yatim neupuwoe keunoe? Bék neupuwoe atra hareuem, bék neupuwoe keu kamoe apui nuraka, bék neubi keu aneuk neuapui nuraka." Ini tugas kalian, hai para wanita, supaya aneuk-aneuk tanyoe terjaga daripada makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tugas. Bai teulimik-limik, teuleupeng, teulimik-limik, teuhana péng, meujungkat lagée ulée Israel, hana keumah. Geukheun lé Fatimah, "Pane, pane cok?" Geupeugah lé Saidina Ali, "Nyoe meunoe, meunoe, meunoe peurjalanan. Raseuki nyoe ka na geuteupeue lé yah lôn," geukheun lé Fatimah. "Rasulullah ka geuteupeue nyan?" "Gohlom, Fatimah. Neuba beulanjaan keunoe, nyan péng nyan neujak neujak peugah bak yah lôn lé keudeh lé." Neujak Saidina Ali karamallahu wajhah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ideh mi teungoh geupeugah ngon para sahabat perihal ureuëng nyang gemar bersedekah. Ummi, dalam riwayat nyoe, Saidina Ali teungoh meunuju, tapi ideh Rasulullah teungoh geupeugah bak para sahabat, "Na sidroe ureuëng inong ijak bak lôn," geupeugah Nabi. "Ureuëng inong ijak bak lôn. Jaroe ureuëng inong nyan crah lagée crah tanoh mi." Nauzubillah. Lagée crah tanoh. Geuklik, geutanyong lé sahabat, "Pakon ék crah jaroe ureuëng inong nyan, ya Rasul?" "Ureuëng inong nyan geujak tulông mak geuh lam neuraka. Kareuna mak gobnyan menjadi penghalang suami watée geuneuk beuseudeukah, sabe meutheun bak mak geuh. Maka geujak saweue teuk mak gobnyan geutik lam neuraka, yah aneuk ureuëng inong bunoe geutik lam syeuruga. Maka di ureuëng inong nyan geujak saweue mak geuh ban geu-eu ka abéh ka tutong, geurah. Geupeugah geujak saweue ayah lé, beudôh ureuëng inong nyan geujak lam syeuruga. Geukalon ayah gobnyan teungoh geujieb ié krueng Al-Kausar. Geukheun lé ureuëng inong nyoe, "Ayah, na lôn saweue mak lam nuraka, ayah, lôn eu rukueng mak cukôp brat ka, grah geuh, hana neubi ié ka teulaga Al-Kausar dua aneuk." Neukheun lé ayah ureuëng inong nyan, "Lôn cuman geubri keuseumpatan jieb sagai, hana geujok hak milék keu lôn, maka lôn hana beurani." Di ureuëng inong nyan geucok ju saboh cupue basa Aceh nyang meunoe geucok, geupuplueng, geujok keu mak geuh lam syeuruga. Lagée nyan lé geupeujieb keu mak geuh, nyoe geukutok lé Allah. Nauzubillah summa nauzubillah. Pakon? Karena ié nyan singoh geukeubah lé Allah keupada ureuëng-ureuëng kaya nyang gemar beuseudeukah. Nyan teungoh geupeugah lé Nabi. Dari kejauhan Saidina Ali pun tiba. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Seungablah sahabat mandum. Neukheun lé Nabi, "Ali, ruméh that uroe nyoe?" "Nyoe ya Rasulullah, le that geubri raseuki lé Allah." "Oh, péng peubloe unta?" Bak Nabi ka hana padub, hana teusom bak Nabi. "Nyoe ya Rasul." Nyan neueu ajaib mi, neueu ajaib. "Ali, na tatusoe nyang peubloe unta keu gata?" "Hana ya Rasulullah. Nyang peubloe unta keu gata adalah malaikat Jibril alaihissalam." "Malaikat Jibril? Meupané unta?" "Unta nyan adalah pahala dari seudeukah droeneuh 100.000 karena ikhlas, itu bandingannya saboh unta geupeuduli Allah dalam syurga. Ketika engkau membutuhkan, dalam keluarga engkau baik dengan istrimu, han terjadi pertengkaran ketika engkau menghadapi kesulitan dalam hidup. Inilah masa dan hinoe keuh masa-masa Allah geucok unta lam syurga nyan, perantaraan malaikat Jibril geujak peubloe keu droeneuh." Kheun Saidina Ali, "Manyang bloe soe, ya Rasul?" "Nyang bloe adalah malaikat Mikail, geuutus lé Allah, geupeugét filem nyoe lé Allah untuk geujok raseuki keu gata." Subhanallah, mi meutuwah, neukalon cara keureuja Allah. Mudah bagi Allah, maka jih bék teumakot droeneuh. Na atra biôk, biôk meuseudeukah. Jeuet tajok biôk, jok biôk nyoe. Lah dua ureuëng geukheun, bék kajak peusama lôn ngon gobnyan. Gobnyan ureuëng kaya, peue han geutem meuseudeukah? Nyan salah. Tanyoe teuh ta-eu ureuëng kaya meuseudeukah, sering takheun meunoe, "Ih, gobnyan kaya, maka jih geutem meuseudeukah." Kon. Gara-gara gobnyan kayém meuseudeukah, maka geubi kaya lé Allah. Nyoe bék salah. Meunyoe gadôh tapeugah lagée nyan, teungku, han trok-trok tanyoe bak makam nyan. Sidroe ureuëng geuteunak peurumoh teungoh malam, geujak bak geusyik. "Keupeue gobnyan teunak peurumoh droeneuh?" "Ka icah ku." Han jeuet tanyoe. Han deungoe geupeugah lam dakwah, contoh suri tauladan bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hantom geuteunak-teunak peurumoh. Geukheun lé lakoe, "Jéh Nabi!" Geupike gobnyan gara-gara jéh Nabi, maka han geuteunak peurumoh. Kon. Gara-gara gobnyan memang karakter kon tipe teunak peurumoh, maka jeuet geuangkat keu Nabi. الله على سيدنا محمد.